Сағамғы туста Хакасиядағы ӱгренҷілернің регион синіндегі піліс марығлары парчалар. Национальный гимназиядаң андар таллағны пӱӱл 111 пала ирт полған. Пӱӱнгі кӱнге ӱс предметче, орыс тілінҷе, историяҷа паза физикаҷа олимпиадалар пол парғаннар. Анда гимназияның ікі ӱгренҷізі чиңістіг, пірсі сыйыхтығ орынға читкен. Піс пастап школьный этап, школьный этапта 2000 азыра участник пол парған пістің, то есть особенно младший класстарда прай олимпиадаға стараются парарға. Улуғарах ӧс парза, конечно, оларның уже хайдағ-да предметный область определяются, и тың иди чӧрбинчелер. А муниципальный этапха парчалар уже 7-й, 11-й класс, ну, а региональныйға только 9-й, 11-й класстар сығылчалар. Мындағ чидіглерні пирер ӱчӱн ӱгредіг учреждениезіне кӧп тоғыс апарарға килісче. Ӱгретчілер уроктардаң пасха олғаннарға пос туста тирең пілістер пирерге паза хоза литературанаң таныстырарға кӱстенчелер. Пу киректе ідӧк национальный гимназияға ӱгредіг министерствозы чахсы хабасча. Кӧзідімге, Наа чылдағы тынағ кӱннерінде олар Хакасиядағы ӱгренҷілерге мында физикаҷа олимпиадаға тимненіп аларға оңдай тап пиргеннер. Пӱӱл пу учебно-тренировочный сборлар Министерство образования организовало. Тем более пу специалист физикадаң, ол пастағы ла чыл полбады, ол ӱзінҷі хати киліп парды. И физикадаң пӱӱл ол тіпче, сірернің палалар сборда хайдағ одырғаннар, палаҷахтар достойный, физикада же сидік задачалар, олар не просто одырғаннар, а пӧккеннер, и ізес парды даа ол піске. Сах мындағ сидік предметтерҷе республикадағы иң кӱстенҷік ӱгренҷілерге пу гимназияда ХГУ-ның учёныйлары ӱгредіг иртірчелер. Анзы школа тоосчатханнарға тың тузалығ пол парча.